Thawai gi thawai oiribiyo pumnamaktagi pumhen libiyo. Thawai gi thawai oiribiyo pumnamaktagi pumhen libiyo. Thamjage nangbu thamoi layumda ho, thamjage nangbu thamoi layumda. Thawai gi thawai oibo nungsi sattam yengjaraga penjaribani nungsibaga penjaribani nungsibaho nungsiba. Hanglabatiya makoida amakpa yaudhraba thajana nganbagum ngambirarona nganbagum ngambirarona angaigi hanglabatamaigi atiyada. Chikkalaba hingi nungsiraba thabalai nungsikraba kokilgi khonjengum. Chikkalaba hingi nungsiraba thabalai nungsibana kada leijararage punsi chupagi oina nungsiba. Chatlasilado nungsibi yung lechara tamnurasi nungsiyay tumnaduna imagi at chanba mamu oirano. Lakchare nung bananata tadoka na punsi oina hingjage na ruptumna imagi seba matolong na taujage nanggu nungsiba utlagiha.